Kwakuba ntsuku wabuya wangena eKapernaum. Kwavakala ukuba usekhaya kwaoko kwahlanganisana into eninzi yabantu. Ngokokude kungabi sabakho ukukhwelelana. Nakule mimandla isemnyango wayelithetha ke kubo ilizwi. Kuthi kufike kuye abantu bezisa onedumbe ethwelwe ngabane. Bakuba bengena kusondela kuye ngenxa yendimbane. Banqika entungo apho ebekhona. Bakuba begqobhozile baluhlisa ukhukho ebelele kulo lowo unedumbe. Akulubona ke uYesu ukholo lwabo wathi konedumbe, mntwana wam, uzixolelwe izono zakho. Kwaye ke kukho apho ababhali abathile behleli becamanga ezinhliziyweni zabo besithi, yini na kuba lo enjenje ukuthetha izinyeliso? Ubani na onako ukuxola izono? Mnye kwaphela nguThixo. Eqike kwaoko uYesu ngomoya wakhe ukuba benje njalo ukucamanga ngaphakathi kwabo, wathi kubo, yina ukuba nicamange ezi zinto ezinhliziyweni zenu. Okona kulula kukuphi na? Kukho ukuthi kunedumbe uzixolelwe izono. Kukho nokuthi vuka uthabathe ukhukho lwakho uhambe. Amen. Khawuleza uye kuJohn chapter number 9. John chapter 9. Yes. Verse 1. Yeah. Utheke edlula wabona umuntu obe eyimfama kwasekuzaleni kwakhe. Bambuza ke abafundi bakhe besithi, Rabbi, ngubani na onayo? Ngulo ngabazali bakhe sini na ukuze azalwe eyimfama nje? Waphendula uYesu wathi, akone bazali bakhe uzelwe eyimfama ukuze ibonakaliswe kuye imisebenzi kaThixo. Amen. Osexolo ntisike singahlala phansi. Ukuqhayile kuyile. There's nothing that he cannot do. Ayikho into kuThixo engenzekiyo. There is nothing that is impossible to him. Benkenda nenzela ibala phezulu ntsukwini. I've told you a story during the week Ngendoda ibinemali sisityebi kakhulu. about a rich man. Yasweleka. He passed away. Ekuswelekweni kayo In his passing, yashiya umyalelo. he left a message Yoba xa ingcwatywayo that when he is buried, icela apha kwicoffin yayo izandla zayo zikhutshwe ngaphandle. he asked that in his coffin, his hands be outside. Number 2, kuthathwe imali yayo igalele ezitratweni. Okwesibini, that they should take his money and pour it on the streets. Number 3, kuthathwe the best doctors ona gqirha bakhulu ibe ngaba bathwala ibhokisi yakhe. Okwesithathu, they should take the best doctors so that they could carry his coffin. Uthi sizathu salonto, number 1, ukuba izandla mazibe ngaphandle ebhokisini ukubonisa uba ngaba akukho nto ahambe nayo. Reason being, it is to show that there's nothing that he has left with. Nangona ebenento zonke kodwa xa ebhubhile Even though uhambe he had engakhethanga. everything, but when he passed, he left with nothing. Number 2, ukuthi mayibe ngoogqirha abakhulu abathwele ibhokisi yakhe ukubonisa ukuba noogqirha abakhulu bancamile. Even the greatest doctors could not help him. Number 3, ukuthi ubutyebi bakhe mabugalwe ezitratweni into akukwazanga ukuvala ukufa ekugqibeleni xa sele uThixo ekubizwa uyakubiza. Number 3, even his wealth or his money could not save him. uThixo mkhulu bazalwane. God is great. Akanawo linganiswa nanto. It cannot be compared to anything. Xa siphila emhlabeni kuyintsikelelo. When we live in the world, it is a blessing. And bubomi kufuneka sibuphile ngokholo. And it's a life that we should live by faith, Sikhangela sifuna uThixo. looking for God. Hallelujah. Ungavumeli nayiphi into eza kwahlukanisa noThixo. Don't allow anything that is going to separate you from God. Makungabikho into kwahlukanisayo noThixo. Let there be nothing that will separate you from God. Sibona apha uMarko chapter number 2. We see here in the book of Mark chapter 2, uYesu useKapernaum. Jesus in Capernaum, Unenkonzo khona. having a service there. Bhayibhile ithi kwakugcwele endlini. The Bible says that the house was full. Gcwele ngekho ndawo There yawuhlala. was not even a place to stay. Kwafika amadoda amane. 4 men came.
ethwele umuntu ongakwazi ukuhamba. carrying a lame person. Xa befika bejonga emnyango, When they were looking at the door, kudwela kungeneki. there was no way to. Besiya esifestireni, Looking at the windows, kudwele. it was full. Ndiyayicinga ke le I am imagining this. ayo Bible It ndim. is not the Bible, but Ukuba le it is ndoda yayinomyalezo othi, that this man had a message take that me to says, Jesus. "Thathu ndise kuYesu, Take me ndise kuYesu." to Jesus. And then when befumanisa uba kudwele, When they saw that the house is full, ithi iBhayibhile zange bajike. the Bible says that they did not. Benza indlela They yoyofika. made a way to. Kukho abantu abajika sebefikile. There are people that go back while they are Bajike sebefikile. already. Abanye balapha boyisakele sebefikile. Other people have gone back. Abanye bancame sebefikile. Ncame sewufikile. Other people have given up while they are on the edge. Ufumanisa uba you are so close to your miracle. So kufitshane kakhulu. Very close. Kufitshane kakhulu. And something happens. Bekho into eyenzekayo. You get discouraged. And you decide to go back or to give up. Ugqibe into yoba mawuyeke. But la madoda ayi-4 But these 4 men, athi befika kuvaliwe emnyango when they saw kudwele. that the Ithi door, iBhayibhile abheke the erufini. Bible says that they went to the Afika roof vula iroof. and they opened the roof. Awugqiba athatha lo muntu And amthweleyo. they took the person that they were carrying Amthoba. and they carried him through. Xa esehla uYesu wambona lo mfana. When he was being carried through, Jesus Embona saw, uYesu. when Jesus saw him, I-response kaYesu Jesus' response wathi, son, young said man, that nyana your sins izono are zakho forgiven. zixolelwe. Your sins Izono zakho are forgiven. zixolelwe. Listen to this church. Mamela le nto. Xa bebezisa lo mfana, When they were bringing him, bebemzisele impiliso. they were bringing him for But healing. uYesu xa Jesus, eresponda, when he responded, akathi you are healed. he did not say that. Uthi your He sins said that izono are zakho forgiven. zixolelwe. Now i-response kaYesu Jesus' response ikhangeleka iphoxa looks like it's because he's not saying umnikeza into angayizelanga. he's not giving him what he came for. Mangapha amaxesha uze enkonzweni How many times you came le to nto uyizeleyo church, ungayifumani, what you came for, you but did not get, ufumane ubungayizelanga. but you got what you did not come for. Ngicela undilungiselele nje le mic. Into Church is coming to unesidingo God, having needs, othi namhlanje ndifuna telling kuadreswe yourself sona. that you want these to be But addressed. xa ufikayo, But when you come, even the message eshunyayelwayo umyalezo that is being ingadibani nalo preached izeleyo. will have nothing to do with what you came for. Xa fika wathi uYesu, your sins On his arrival, Jesus said, are forgiven. izono zakho zixolelwe. Uthetha gqiba utsho, After saying that, kwaresponda ababhali the scribes responded nabomthetho and the Pharisees, bathi ungubani na uba axolele izono. asking who he is for him. Wabuza uYesu, kwakuphi na okungcono uba ndithi izono zixolelwe noba ndithi, young man, take up your mat and go? Which is better than telling him that your sins are forgiven, other than saying that take up your mat? Ngoba ngokukaYesu Because with Jesus, xa esithi izono zakho when zixolelwe, he says that your sins are forgiven, ugqibile ukuadresa icondition yalo mfana. he has addressed already the condition of the Because icondition yalo mfana because the condition of the sin yayiconnectwe was esonweni esasempilweni connected to yakhe. the sin that is in his life. Ikhona icawe. Kukho izimo esiye sixa sidila nazo, udile nayo, ungqale kuyo kanti awu-address There are the real issue. There are situations or issues that when you deal with them, you deal straight with them. Kanti there are underlying issues that uYesu wagqitha ekuboneni lo mfana ukuthi ufuna ukuphiliswa. Jesus bypassed that. Wakhangela isizathu soba abe akakwazi kuhamba. He looked at the reason of why he is unable to Wabona isono saw esisifihleleyo. a sin that is hidden Wathi angekhe ndikwazi ukuphilisa ndinga-addressanga the cause. and said that I won't be able to heal you. And without sithi your addressing the sins are forgiven. cause. When I am saying izono zakho Uyanyanzeleka ukhululeke. you are Ngoba ukuthandazela umuntu akhululeke but ibe isizathu nobangela enga-addresswanga lo muntu uzawuphinda buyele. praying for someone
someone without being untied, that person will get sick again. Hallelujah. Kukho izinto esipha esibangelwa sisono. There are things that are caused by As sin. long empilweni yakho kukhona isono. As long in your life you have sin, Kukhona isono. there is Kukho izimo ezingazuhamba. there are things that are Kukho izimo ezizawuhamba ngoba isono siadresiwe. there are things that are going to live because of Isono sin. unozala wokufa. Yayazi amen akasoza amen. Sin is the cause of, Vala ukuthi amen angaphumi. because even sin can close your amen not to come out. Isono asikwenzi ube comfortable. Sin does not make you comfortable. And isono akufuni uba asifuni isona kuthethwe ngaso. And sin does not want to Ngoba sifumana amandla xa abantu because besilent it ngaso. feeds on the people's silence. But namhlanje But sawusi-addressa today we are addressing egameni lenkosi in the uYesu. name of Jesus. Ngoba iBhayibhile ithi wabonakaliselwa le The nto Bible says that he was shown unyana what the womntu Son of Man was, ukuthi ayichithe that he will describe imisebenzi yonke ndawo. the works of the The enemy. reason why Jesus came, This is that so it was because of sin. It was because of sin. Sin. S-I. Sin. Athatha amagama. UYesu wazile into. NgesiXhosa mane sono. Sono. Hallelujah. Hallelujah. Wathi izono zakho He said that your sins zixolele. are forgiven. Kwashukuma bomthetho. The scribes, Into abeyifuna bona uba maku-addresswe what they into yokubana wanted, phakama thatha ukhukho lwakho. Babefuna that approach. they wanted, But uYesu wavela nge-approach different. but Jesus came. And nakuwe namhlanje uzawuvela nge-approach And even different. today he's coming. Ikhona i-angle wena oze umlinde The kuyo. angle that you are waiting But for. ayithe It kangothixo doesn't say that he is not. engaveli ngale ndlela ubumlinde ngayo. On the way that Kukho indlela ingqondo yakho eprogranywe ngayo. your mind has been. Kukho ikono omlinde kuyo. That you are But waiting for. namhlanje uthixo uzawuvela ngekhono ongakhange God is uyicinge. going to show up in another. Uzawuvela He yena. will do show And up. uzawuthetha. And he will Kodwa speak. not ngale ndlela But wena in the way that you expecting. want him to. Wafika utholela umfana. They carried the man Xa behlayo when they bona enhliziyweni zabo bathi sicinga uYesu uzambekela isandla. thought that God is going to Jesus Athi is be going to healed. heal him. Wafika uYesu with another language. But Jesus came with another language. With another approach, a different Ngenye approach. indlela, ngenye intetho. When he saw them, Xa ebabona, iBhayibhile ithi, the Bible says, what your faith. he said that The Bible says he saw when he saw their Xa faith. ebona Yes. ukholo lwabo. When he saw, Xa ebona he ukholo did not lwabo. see the man. Zange abone indoda. Wagqitha ndodweni. He passed the man Wabona and ukholo. he saw Wajonga faith. i-effort yokholo. He saw the effort of Wabona faith. i-effort He yokholo. saw their effort of Wabona faith. imizamo ukuthi imizamo He looked at the yimizamo yepresence yokholo. Sengathi uThixo namhlanje May the Lord today, angathi ejonga when wena he sees you, abone imizamo see yokholo. the efforts of the faith. Akuhlangabeze ngenxa yemizamo yokholo. Because of the Ngoba efforts kukho abalapha because of their there are faith. people who are here. Ukuza kwakho You coming here, lukhona kubonisa ukholo. it is showing off your faith. Wathi uYesu because of your faith Ngenxa yokholo lwakho. his sins are forgiven. Izono zakhe They are forgiven. zifolele. But still enhliziyweni zabo zange bonele. Kukho izinto ezizakwenzeka inhliziyo yakho ingabikho There are things convinced. that are going to happen and your heart will not be convinced. Because amaxesha amaninzi, Because a lot of times, okay, let me put it this way. mandibe kohlobo. Kukangaphi uyiva inhliziyo yakho bajonga kuthe ngco. How many times have you had your heart that you are satisfied? But xa ujonga i-results But when you look at the results, they speak a different thing. so uYesu Jesus wajonga looked wa-acta ngendlela different. and acted in a different way Wathetha ngendlela and different. spoke in a different way. When he was expected to say Xa wayelindeleke into yoba be athi healed, philiswa,
But he decided to address the issue of sin. Waqonda uba yena makajonge Ngoba kwimo eyona yesono. ngxaki awayenayo lo Because the mfana main problem that he yayisisono. had, it was sin. Sambangela uba ngaba abe kulaa It meko. caused him. Kukhona izimo ezibangelwa sisono. There are situations that are caused by sin. As long kusekhona isono empilweni As long yakho, as there's still sin kukho in your izimo life, ezizawuhamba there ziphinde are zibuye. situations that are going to go Zibuyiswa liqango lesono. because of the door of sin. Kukho izimo There are situations oyakwehlukana that nazo you will separate the from day wavala iqango the lesono. day you close the door of sin. Amen. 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 Bantu abatsha, bantu abadala, wasebona nabantu abadala. Isono. What is sin? Ntoni isono? What is sin? What is sin? Tomo, what is sin? What is sin? Bana ndo ngandiphendula. What is sin? Ntoni isono? Umama uthi kungamkela uYesu. Ithetheni makalela lapha. But yes, daughter. It is going against the will of the Father. Hallelujah. Ngoba ndiyayazi ngoku njengoba kuthiwa ngesono ngumuntu ngokukhangela uba sithine sakhe. It is going against the will of the Father. See, understand that? Thank you. iBhayibhile ithi yona ukwazi okulungileyo ungakwenzi. It is knowing the What is right? and not doing. Yes. And you don't? You don't do it. Uyayazi uba yintoni omele You know what you are supposed to do. uyenza. But uPaul ethetha, But Paul says, when I know what is right, ndiyakwazi okulungileyo. I know what I'm supposed to do. Ndiyakwazi endimele ndikwenze. But uthi apha ngaphakathi kum But within me, kukho umthetho there's a law olwa that is ngale fighting ntando kaThixo. against the will of God. Ndithi ndifuna ukwenza okuhle, I want to do what is right. ndisibone And sendisenza I see okurongo. myself doing what is right. Ndiyayazi into endimele I uyenza. know what I'm supposed to Xa do. ndifuna uyenza When I want to apha do emalungwini am omzimba, within me, ndizibona sendisenza the I opposite. see myself doing the Athi wena ethe mna mntu lidwayi. You know what is right. ndiyakwazi okulungileyo. Uthi uPaul, I know what is right. Ndiyakwazi okulungileyo. I know what I'm supposed to do. Ndiyakwazi endimele I ndikwenze. know the principles of God. Ndiyazazi I know the word of God. Ndiyalazi. But akufuneka ndenze When izwi. I'm supposed to do the Kukho work, umthetho there's ovukayo another law that endingawazi that uvelaphi. I don't know where it's coming from. Ungenzise the opposite. And it makes me to And namhlanje we are coming against that spirit. simelana naloo moya. That law. Lo mthetho. Not uphuma enkonzweni usikelelekile. And when you go out of Uqonda uba uThixo ndimvile and ndihamba naye. Kodwa xa ufika ekhayeni wenze the opposite. We are coming against that spirit. simelana naloo moya. Jonga bandla, amen. Irresponsibility yami. Umsebenzi wami. Yes. Ukushumayela right. It is to preach right. Idoctrine ibe right. Indlela Imfundiso ibe right. teaching ibe right. Ukuze wena ube right. So that you may be right. Ngoba uzaba yi-product Because you're going to be a yentshumayelo product of ezithethwe kuwe. that has been spoken to you. Eyona nto kuqala phambi koba siyonyathela uSathane. The first thing before Sicela unyathele first lisono. we stomp on Satan, when Sisono. we step against Sisono. There is nothing wrong spa ukuthi uThixo akusikelele. Akukho wrong Akuphakamise uThixo aze izintaba zakho zibe phansi kweenyawo zakho. uThixo akusikelele ngemali, uThixo akusikelele ngomfazi. Yabona ngekudala ibandla lime ngeenyawo ngoku babe kuthethwa loo nto leyo. Hallelujah. But what's the point? Njengoba ngabe ekugqibeleni uzamkele zonke ezi zinto kodwa ulahlekelwe impilo yakho. you will lose your soul and your life. Athi Paul, soruya sikuyonceda ntoni umuntu? Jesus would say how it will Ukuthi alizuze lonke ihlabathi gain the whole world, nobutyebi bonke all its riches, kodwa ekugqibeleni but in the end alahlekelwe lose
impilo yakhe, his life. ipriority, The priority impilo yakho is your life. ibe sezandleni zikaThixo. Bathi bonke abo And he said that to bamamkelayo all that they have accepted bakholwayo kuye wabanika igunya loba babizwe that they may be called ukuthi bangabantwana bakaThixo. Bonke abamamkelayo all that they accepted nabakholwayo kuye and believe in him. nabakholwayo And kuye believe in him. bonke abamamkelayo All that have accepted him. accepting Jesus Ukwamkela uYesu. and believing in him. Nokholwa kuye. The Bible says iBhayibhile they ithi were given the baye authority banikezwa igunya to be called ukuba babizwe the sons. onyana. Impilo yethu, Our life impilo yethu Our life imele uqala lapho. has to start Kasibheke there. emangalisweni. When we're going to Ayiqale it endaweni has to start lapho in a place yokubizwa kwethu. when they will be Samukele, and we accept sivume, and we accept sishiye into esimele ushiya. the things that were Silahle into esimele ulahla. uThixo bengabicala lethu sizawukwazi uqonda ivesi ezithi if Jesus be for us, who can be against us? Because wena noYesu because you and God ithethe into enye. you speak one thing, one language. Khona icawe. Kukho abantu There are people abafika kukhonzwa they got to church and people were fellowshipping bafike nabafellowship and they joined the bafike church izideclarations and they did declarations declarations and they declared yayicawe elandelayo the following Sunday yayinye isethe and declaration there's another Sunday baphinde bangena declaration. kuzo They declared yaphinde yayinye icawe another Sunday kwathiwa kulayita and amakhandlela they said that it balayita was wabo they left yakwenye service another service yayi-anointing service It was anointing ba-anointwa but kodwa lo mntu lo but this person uyesu Jesus zange afike eshunyayelwa he did not hear about ukuthi umuntu Jesus uyangenwa and nguyesu that Jesus uyesu saved the person. uyamkela apho iqala khona That is where it starts. awusuke ube yimemba nje ye-worship team You don't become a member uyesu engangenanga not having awusuke Jesus ube yi-asha You don't become uyesu engangenanga ku-right uku-asharisha It's right to usher. but ingabe uyesu khona You nempilweni have Jesus in your life. ikhona icawe Amen. kuze ummelwane wakho Ask your neighbor, wawukhe weva ngoyesu wamkela have you heard about Jesus? jongani bezalwane jongani yabona kule generation In this generation, when you are calling people xa ubiza abantu to testify, ukuba bazonqena, the only testimony these days i-testimony ekhoyo Enamandla. okunamandla ukuba ndifumene imoto is that I got a car. uthixo ndinike indlu God gave me a house. uthixo ndinike le God has given me this. ayisekho itestimony There's no more ethi testimony bazalwane that says that bulelo brethren, yesu I thank God wafikayo empilweni yakho that arrived in my life. bulelo yesu I thank owafika wenza Jesus umahluko that makes the difference. andikhumbula usuku I remember a day endandisiza when I was coming egameni lenkosi in the yesu name of our Lord hayi Jesus. nkosi yam mani. We have to present the gospel correctly. Funeka siyibeke ivangeli ngendlela. Into abantu basesimkile funeka siphinde We sibuye. have gone, we have to. Njengoba kuqala unyaka nje As we are beginning. zininzi indawo abantu abanyathele kuzo. There are many places. And njengoba befikile abanye are not willing even to repent. Abanye bafuna But they are expecting to see kodwa balinde the power of God. ukubona amandla kaThixo. Istep sokuqala The first step before the manifestations of his power. ukuvela. We need to repent. Sidinga uguquko. We need to be purified. Sidinga ungcwaliswa. Sidinga uqala umoya ingcwele. We need to ask the Holy Moya Spirit. ingcwele. Holy Spirit, Ngena ngaphakathi kwami. come within my heart. Hlanza impilo yami. Cleanse my life. Okisa impilo yami. Cleanse my heart. Kukho abantu There are people abasezimayikini that are in the mic, but kungekho nto kubo. but they have no Kukhona igift netalent. only gifts and We need talent. Jesus. Sidinga uYesu. You need
Your sins Izono zakho. are forgiven. Xolele. Uthi uYesu. Jesus said, Bazalwane akekho umuntu ongazashumayela ngcono kunoYesu. there's no one who can preach better than Jesus. Khathana noba I don't care ungayibeka ngesiGrike, which language do you use. uyibeke ngesiHebhere. Gnosis. Uthi usifolise inothi zakho kakuhle. And make your notes. But you'll never become a better preacher than Jesus. Ngeke ube ngumshumayeli ongcono ukodlula uYesu. The first thing we address Into yokuqala that Jesus looked at and addressed, your sins. izono zakho. Your sins. Izono zakho. Your sins. Yabuza uPaul, And Paul is asking, sithini na ngoko? what do we say? Masihlale sihlele esonweni Should we stay and remain in sin ukuze ubabalo lwakhe lwande. so that his mercies may? Athi nakanye. Masithini na ngoko? What should we do in this? Masihlale What should we say in this? day? sihlele Should we sit esonweni in sin ukuze so ubabalo that his mercy lwande. may be in Ngoba apho abundance? kwisono khona ubabalo liyanda. Because where there is But sin, uthi uPaul masingahlali kuso sinengqondo yethu kuze kwande ubabalo. let us not remain in sin. Namhlanje yona ngxaki The problem that we have ngabantu abakhonza bengenazihloni. is people who Isazela sifile. isazela as fear, Iintloni zifile. and they have no shame. Bayasifuna ispotlight They enkonzweni. want the spotlight Xa in kuphuma church. inkonzo naselizweni. After church, even in Umntu the usafuna world, ispotlight the nakhona. person wants this. Ayikwazi uba njalo. It does not happen. Zambi zombili. Kwazi uba njalo. Zambi zombili. We need the power. Sidinga amandla. The raw power. The Amandla. raw power. Amandla akrwada. The raw power. Amandla akrwada. The raw power. There is power in holiness. Akhona amandla There is power in holiness. Akhona amandla There is power when a person Akhona amandla decides ukuzibekela kuqala. decides to That alone carries power. Loo nto iyodwa. Yiyo le nto uYesu wathi kubo, It is why ningahambi niyoshumayela. don't go to preach. Hlalani nizibekele kuqala. Remain and separate yourself. Wathi nihlale eJerusalem Remain in Jerusalem and nilinde and wait umoya oyingcwele. for the Holy Xa Spirit. ethe umoya The oyingcwele Holy Spirit wafika, come. you shall receive power. Uzofumana amandla. We need power in the church, Sidinga amandla not ebandleni. fake power. Lokho amandla The original power, amandla not the fake power. amandla We need omgunyathi. power from above. Amandla asuka phezulu. Power. Amandla. Power. Sidinga amandla. We need power. Sidinga amandla. Power. Amandla. But power in the absence of holiness Kodwa ke is not amandla a true power. ngaphandle ebungcweleni. Power in the absence of holiness. Amandla ngaphandle When there is sin, xa kukho isono. awukwazi ukubalekela nokufa. You can't Lapho kukho khona isono ukufa kukhona. where there is sin. If kufuneka uvale ukufa, You want to qala uvale isono. In John chapter number 9, John chapter number 9. the Bible says Bible ithi in Bethsaida, eBethsaida. Jesus, uYesu he came across a blind man who was blind from his birth. And the Bible says people around, they came to Jesus. Abantu khona Babuza, and they asked him, kone bani? who sinned? Kone bani? Who sinned? Babuza uYesu. They asked him, Babona omnye imfama. Ababuza ubandaba kuphela imfama. Babuza ngubani owonileyo. Because kukho izimo ezithi xa zikhona zicela uba kukho isono. tell that there is sin there. Kone bani? Who sinned? Kone bani? Bafika babuza. And they asked, Can you mean it? I think it was last year. breakthroughs the breakthroughs that you want. Ngonyaka This year,
As we have declared that God is going but to work, but we need to look for doors that may cause him not to work. Sin separates a person from God. Can I see the hands of people that are in separation from God? The Bible says Bible is sin isono separates a person siyamohlula umuntu from God. kuThixo. If you want to be separated from God, commit a sin. Yona. That's what the Bible says. Ithi iBhayibheli. The presence of sin Ukuba khona kwesono in one's life, it guarantees a separation, ukuba iyanhlukwana. a divorce. Iyanhlukwana. It's not God. It's the sin. Sisono. It is not God, but it is the sin. Sisono. Tingalo yam My hand ayimfitshananga is not short ukuthi ndingafiki kuwe. that I may not save you. Nendlebe yam Even my ear ayikudanga is not too far ukuthi ndingawuva umthandazo that I wakho. may not Kodwa hear. zizono zenu But it is your sin that ezingahlukanisileyo have separated me nani. from you. Isono goes a long way. So, sin goes a long way. So, Sihamba indlela ende isono. samindlelende. Uyakwazi ukuphelelwa ngumsebenzi. You can lose your job Xa uphelelwa when you ngumsebenzi have lost your job. ufumanisa uba kukho i-corruption And eyakhona you see that there's a phakathi corruption. kwabhaqwa wena. But you were the only Ufumanisa one. umsebenzi ulahlekile ngenxa ye-involvement yakho. You have lost your job. Ngenxa yoba wena uye. Isono ayisosecawe kuphela. Sin is not Emisebenzini yethu even in our kukhona place. into ekuthiwa yi-code of conduct. There's a thing that is Indlela yoziphatha. Kuthiwa emsebenzini indlela in your yoziphatha. workplace a code. Yiyo le nto xa unxibe i-uniform yomsebenzi That is why when you are wearing awukwazi uvela nakweziphi iindawo go to any because place, uhlazisa igama because lekhampani. you are humiliating Ungagxothwa ikhampani ngenxa yonxiba i-uniform. because of Ubone esitratweni unxile nge-uniform yekhampani. unxilile. Naxa ulipolisa umuntu womthetho Even when you are a police, wabonwa unxibe i-uniform yamapolisa unxilile uniform uyagxothwa emsebenzini will be expelled. lobo ubuzinxilele kodwa not nge-uniform. Kodwa kukho abantu abakwazi unxila for inkonzo. But there are people who get drunk Loo nto ingamenzi into and that will not cause you anything. Ngathi no, because akho sazela. because that's The the question is, umbuzo uthi, wakhe wamamkela na uYesu? have you ever accepted Jesus Christ as your personal savior? Wakhe wamamkela na? Have you ever accepted Jesus? Ababuza uPaul ekomenti. Paul asked them in Corinth, Suseloko navayo ngeYesu. ever since you have heard about Namamkela na umoya you oyingcwele. accepted, Bathi bona zange and seva. they said that we Kwauva ngomoya oyingcwele. never even Thixo heard. makancede May the Lord ekushumayeleni kwabivangeli. by preaching of Ungathi ngemini xa uvela phambi kwakhe when you are appearing ubuze uba wakhe weva ngegama elikhululayo. never heard Uthi ndahambe ehouse of glory enkonzweni kodwa zange ndive. Ndivile kuthetha ngeprosperity. Ndivile kuthetha ngeebreakthroughs. Ndivile kuthetha ngedimensions of God. Kodwa zange ndive ukuthi uYesu uyamkelwa. And umntu xa emkela uYesu uyahlukana nezono. Ma-house of glory 2026 sikhonza uThixo ongasifuni isono. Sikhonza uThixo onomona. Sikhonza uThixo ongahlaliyo endaweni enyukunyuku. Sikhonza uThixo We worship God ofuna inguquko. who needs repentance. uPhilip ibandla liyatshuthiswa eJerusalem. The church was tortured in Jerusalem. Uyabaleka He is running away wabona inqwelo yethenwa and he saw a carriage. ye-Enoch. Wabona inqwelo yethenwa
He saw Enoch's courage wafika kuyo wakhwela and he got on it. wafika kuyo ukwindoda efunda incwadi kaIsaya And there was a man reading the book ethi njengemvu like a esiwa ebuqheleni taken to its Lord. wazola He remained humble uthi njengemvu phambi kwabathandi bayo like a sheep. uzelo uyesu wazola Jesus. wafika uPhilip And Philip, wabuza uba uyazazi nezi zinto that you know these things kuthethwa ngazo that are being said here. wathi lo mfu ufundayo This man said, ubani lo kuthethwa ngayo what apha is being spoken of ngiyawuzazi njani kungekho How mntu am I supposed to know omcaciselayo when no one is telling me? umbhali mbali lathetha ngaye Author who is ithi telling me? ibhayibhile waphendula Bible says uPhilip that he wathi answered, kunendoda said that yaseKalvari there is a man egama layo his linguyesu name is Jesus ethunywayo that has been sent ukuzolanda abantu ezonweni zayo people from yiyo lekuthethwa This is ngayo the one that is being wathi spoken. ungekholwa The one says that he uyamyele ngokubhabhatiswe ithi ibhayibhile wakholwa says that he wabesebona amanzi amaninzi ithenwa lathi nanga amanzi kwalani ndingabhaptiswa ithi ibhayibhile wabhaptiswa emveni kwabebhaptisiwe kwafika umoya engcwele wathatha uPhilip because umyalezo ugqibile wathi umntwana noyesu once the person has umsebenzi wepreach uphelile ingxaki kukushunyayezwa kwabantu abangena Yesu preached to people who has known Jesus. awuthi Jesus Jesus. khawuphinde Jesus Jesus. khawuphinde Jesus Jesus. alikho elinye igama There is no other name elimisiweyo that has been set ezulwini on heavens, ezantsi emhlabeni down on the earth, nangaphansi even komhlaba under the earth. linye igama There is only one name. amagama azawubhaka Other names will amagama disappear. azawubhaka Other names will disappear. uzadlula intaba Into mountains will pass uzadlula away. zonke izinto Everything will pass kodwa away. igama likayesu The name of Jesus. igama likayesu The name of Jesus. livumbashongo Is a strong tower. liyalapha kwabagulayo Heals those who are sick. liyakhulula kwababatshiweyo Separates the name Jesus Hallelujah. oh Jesus Jesus. Jesus Jesus. Jesus Jesus. at the mention of his name Ekubizweni all kwegama knees bow onke amadolo at the mention of his name ekubizweni all kwegama doors will open up onke amacala at the yavuleka mention of his name ekubizweni nothing will kwegama stand before you ayikho into we yabo are calling upon the name ibiza the igama name the igama name igama he is the same yesterday he unguyizolo is the same today uye namhlanje forever and ever iyawuba nguye He will never change. akatshintshi akaguquki Jesus yesu Jesus yesu Jesus yesu abazalwane ndivumelani ndikhwasa igama allow me to hail him. Jesus the yesu name that is above all names igama lingaphezu Jesus yesu his name is Emmanuel igama lakho nguYihlo. Jesus yesu his name is I am igama lakho nguThungu. Jesus yesu the heavyweight of the i-champion. Jesus yesu Jesus yesu Jesus yesu Jesus yesu Jesus his name is Jehovah Jireh Jehovah Shalom Jehovah Kadesh Jehovah Rapha Jehovah Nisi Jehovah Wasabaoth Jehovah Tikeh Rapakatoko Shalom Jesus Ngamandolo yakuba Sonke dimoni ziyakuba Izifo ziyanyibilika At the mention of his name the name Jesus the powerful name there is no name above his name there is no name above his name only the name the name of the master Jesus
People's name have been called. But today, everything that is exalting itself above the name of Jesus, we are dethroning it in the name of Jesus. All powers, principalities, authorities, everything that is exalting itself against the name of Jesus. We are bringing that thing down. We are bringing that thing down. Hola pakatakash. Keteke simanta. Ulanta kusha pakasana. Hola kantakasia. Aleta kusha. Fontakashana. Igama. The name Abaphila ngalo. Kwibandla lokuqala. they lived with Early church. in the early church. Leligama. It is this name. Leligama. It is this name. Gama elinamandla. A name that is power. Umnikazi weligama. Lathi ulwandle lugcwele. When the Wavele hamba phezu kwalo. walked upon the water, The name Jesus. Wavele hamba phezu kwalo. walked upon Wathi ulemnayini. when he walked through Wavela life, kukho umngcwabo omntwana. there was a funeral Wakhona i-resurrection. and there was a resurrection, Wasefika eCapernaum. and we got to Capernaum. Wafika kumfana oyimfama. There was a blind man, Wathi kuye khululeka and he said bona. that you should see. Ithi iBhayibhile babuza The abantu. Bible says that people ask, Uphiliswe ngubani? who saved you? Uphiliswe ngubani? Who saved you? Uthi lo mfana the man God says, if called Jesus. telling yes, Imsindisile. has saved me. Wathi le ndoda ingumoni. And they says that that Wathi is a sinner. ungumoni andiyazi loo nto. If he's a sinner, I Uba don't nithi know. ungumoni andiyazi If loo you nto. say that he's a Kodwa sinner, into I don't endiyaziyo. know. But what I know, Ngingaboni. I was blind. Yafika le ndoda. This man came. Manje ndiyabona. Today I can Lapha see. abantu yakwethu. Where are my Abathi brothers? ngangitshe. And says that Wafika le ndoda. but this man came. Wayitshintsha impilo yami. Changed my life. Ngangifile. I was dead. Wafika uYesu. And yet Jesus Ngaphila. I was alive. Ngandilahlekile. I was Wafika uYesu. and Jesus came. Ngaphila. And I Ngandilinqila. I was a child. Wafika uYesu. And Jesus Wangehlukanisa And notshwala. separated me. Lapho abazalwane Where are the people? abahlukaniswe ngezinto. Leli gama. By this name. Siyababona abanikezwe izinto. Kodwa namhlanje sifuna abahlukanisiweyo nezinto. Ngenxa yeli gama. Because of this name,
izulu andinalo. I don't have heavens. That's why funeka ungapheleli kum. Hence, I don't want you to. I don't Funeka want you to be ndikugqithisele like egameni. I need you to push you to the name Elithe ndiyima indlela, that said that I am the way, ndiyima ubomi, I am the life, ndiyima inyaniso. I am the truth. Okholwayo kum Those that believe in me nobomi obungaphakathi. will live eternal Kwakho life. ingoma kudala. There was a song. Okholwayo kwindodana unokuphila. Saya phezulu ngoma. Where are those songs? Okholwayo Okholwayo kwindodana kwindodana unokuphila okuphakade. udlulile Udlulile ekufeni, ekufeni, ungenile ungenile ebomini. ekuphileni. Akasase kubuthiswa kungabekho. Oh, take me back. Hlala phansi, let me close. May be seated. Mhlanje Today, uzawunyibilika izimo ezinenkani. Bible ithi at the that what situations will melt. Bible ithi The ekubizweni Bible says that at the mention kweligama, of this name, not elakho, not your name, not elikabishop, not bishop's name, not elompostile, not apostle's name, not elomfundisi, not pastor's name, name Jesus. but igama likaYesu. Lathonke amadolo All knees shall bow. azawuquqa. Le service sokuqisa In this name, in this service, we've come to make izimo ezinenkani stubborn situations to bow. just by calling the name. Ngobiza nje igama. Wathi uYesu lo mfana And Jesus said to this man after the debate after ingxoxo with the Pharisees, nabafarisi, then he changed his statement. atshintsha ke statement sabo. In fact, wababuza kokuphi okungcono In fact, he asked them which is better ekuthini your sins are forgiven, in saying that izono zakho zixolelwe, nasekuthini take up and your in saying mat. that thatha ukhukhu lakho uhambe. Kwacaba bona bafuna take up your mat and And it was like they wanted go. the one that said take up your Kanti matter. they were setting up. Kanti ke babesenze yena. Bezama usono bebeset up befuna a foundation Or they without forgiveness. babesenza indawo yemimangaliso ngaphandle koxolelo lwesono. Yiyo namhlanje lento sinenkonzo ezifocuse ezincedakalele kwabantu kungathethwa ngokusindiswa kwabo. That is why today we have churches that focus on the healing of people, not speaking of their salvation. Sihamba zombili. I-priority. Zingamawele, but Yiyo the lento priority- Yesu esithi your sins. That's why Jesus says that izono zakho. I-priority. It is the priority. Into zokuqala. The first things. Into zokuqala. The first things. Sisono. The sins Masixolele. needs to be forgiven. Walithatha ukhukho lwakhe And he took his mat wahamba. and he left. Apha kwindawo le yesibini In the second phrase, ubuzwa ngubani owonileyo. it is asked that who has sinned? Ngoba wayesemncinci lo mfana. Because the boy was young. Babuza ingaba And they asked, abazali bakhe is it his parents? kusini na.
Because bayazi uba kwi-conditions Because they know that there are conditions ezibangelwa sisono. that are caused by sin. Kwiimeko ezibangelwa There are situations bubukho besono. that are caused by the presence of sin. Kukho izinto ongenakuzibaleka noba There are things uyafuna that you cannot run away from. As long even if as you so want, as long as sin sikhona. is still present. But xa uthatha isono But when you take sin sikhuphela ngaphandle and take it outside, kwiimeko ezizihambelayo there are situations that ngoba just laa nto go ibizimemile ayisekho. because what invited them is no longer with you. We need to fear God. Sidinga ukumoyika uThixo. We need to honor God. Sidinga ukumhlonela uThixo. Ndikhe ndabona a status, something, whatever it is, on social media. Social media. This lady, Le ntombi, uyi-worship enkonzweni yakhe. she's a worshipper in her church. Usendaweni yolonwabo. She is in a place of Uvuyela fun. uDJ. Uyapava. Ukhulula ipeyinti. Ayiphose ku-DJ. She takes her underwear and gives it to the DJ. Afotwe ngoba kuyafotwa ngoku. And the camera got her. Babe sebekhangela inkonzo yakhe. And they looked for her church. Batsala ibhena yenkonzo. They took the church banner. Babeka ipeyinti ecawa kwayo nayo. Babe sebeveza yena emveni kwemic. Bazawuveza wena uba ngishort. Bazawuveza uphethe isavana. We captured with Sithi the day ndagxotha. Zange ndagxotha mntu kodwa that day I have never said to a person. koze ukuthi kudwele. Ndithi siyacela This wathi kubo kule situation. and said to them in this situation. Wathi akonanga mntu It was said that no one has sinned kwezile meko. in this. God bless you dad. Akonanga mntu. No one has Kodwa sinned. lento yenzelwe But this has been shown ukuthi kubonakaliswa amandla. to show the power Amandla kaThixo. of God. Akonanga mntu. No one has sinned. Khontoni kodwa kuze kubonakaliswe But it has been made to show forth the power of God. amandla kaThixo. Amandla kaThixo azawubonakaliswa. The power of God will be revealed. Namhlanje Today, kukho izimo zaxa ufika ekhaya there are situations that sisihambile when you go get home, because of repentance because of the repentance, and allowing the Holy Spirit uvumela umoya ongcwele ukuthi akuhlambe. to cleanse you. I-presence yesono The presence of sin yenza ibandla libe weak makes the church to be weak because unikeza usathane into yothetha. because you are giving the enemy something to speak about. Isono Sin, kukho saziyo the sin that you know, kubekho isono ongasazi. the sin that you do not know. Yiyo le nto impilo yokuguquka It is why the life of funeka ibe repentance impilo yakho. needs to be your daily life. Uyophi kuthiwa wayesenza i-sacrifices Job for abantwana makes behleze sacrifices. futhi He kanti said that in case bammoshele uthini. they have sinned against God. Hleze kuthi kanti sometimes Yes. khona Sometimes you are The association. in association. The association. association. Kukho abantu ongamelanga nje uba phakathi kwabo. There are people that you're not supposed to be Once around. uphakathi kwabo Once you are around them, immediately, usisono kuwe loo nto. that is sin. You're not supposed to be there. Awumelanga. iBhayibhile ithe endaweni ekuhletywayo kuyo It awufuneka is said that in ufumaneke. a place that when there's gossip, you're not Jonke supposed to inkonzweni be. uyabazi abantu abahlebayo. In church, you Ayikho inkonzo know engabe gossipers. There's no once church you that become part yabo bantu abahlebayo Ubeke nje wayiphatha nawe nje abantu. sesikuqonda uba Automatically, we know that you have joined. asingaphinda sikuthembe. We cannot trust you anymore. Kukho abantu abagxothwe sisoko for divisions. There are people that have been anointed by the devil or hell for division, for yanhlukwana.
Xa befikile wahlela kubi 5 minutes. When they have arrived, Uphuma ubhobhene. you Nebi right say wrong. everything will be wrong. Just be confused. Akho file abantu bangayiphethanga. There's no file of people. Uthi Paul phuma. Paul says that get out. Abantu abanjalo. Get out of those people. Phuma. Get out. Uthi phuma. Impilo yevangeli impilo yozigada. The life of salvation is the life of guarding yourself. Impilo yozigada. Fika Life of emhlabeni. guarding yourself. Usahlala nje usaboniswa ligama lomuntu. And thetha phuma xeba enkosi. Mshiyene ezo biscuits zakhe zikrakrayo zamaSomalia. Umxeba enkosi. Amen. Enkosi. Enkosi. Suhlala apho kuthethwa kakubi ngabanye abantu. Don't sit where other people's names are being spoken of in a wrong way. Suhlala. Don't sit there. Yathakathwa apho. Phuma. Those are witches. Witchcraft is there. Get out of there. Igama lomuntu limele uba ulihloniphe. Wenza umuntu nento akananto ungalihloniphi ngesitenda. Lihloniphe igama lomuntu. Respect a person's name. Hallelujah. Amen. Jonga. Ibambe ana. Dropa ne call. Esathi udadu bani. Uyidrop umblock. Ngixelele ba umuthi kuyejonga mhla wabhadla washona amagama abantu. Ngithetha nawe. Drop even a call when someone is speaking about people's name and tell them that Drop when it. they have become right, then we'll talk again. Drop it. Hallelujah. Drop it. Hallelujah. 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 At your workplace. Emsebenzini. Once ufike kwigroup engafuni umqeshi. Once there's a group that Lo unibhadalayo kho unenika umsebenzi wani phuma kubo. Phuma kubo. Ini boss udiscusswe yona. if they are discussing the boss, Le ithe kubantu abayi 56 million eSouth Africa ungekho company iqasha uyaqasha. the ones that picked you out of the millions of people in South Africa. Yakhetha wena. Yaqasha. Uthi weligwirha right. Ligwirha eliqashileyo elikupayisa. Kaka kujika isalary yalo xa liyifaka uthi andiyamkela isalary yegwirha.